Jadi unang pola ber hamu isina, alai parhitean ma on tangiang ni punguanta, tangiang ni na pungu dison. On ma ra na lumehet, boi rap pasahathon punguanta di inganan on. Dohot agi na dison, alak ito, na songon alak na dison. Jadi, ketepatan angka situasi na piga-piga na salpu. Jadi, di antara hita hurang komunikasi. Ndang rap boi mandalanhon angka sidalanon. Jadi, molo tung porlu saonnari pasahat dison. Oke, baik. Baik, hami jo salagu songon na, asa songon na santai ate, Bang. Amang, amang. Hamu boru i, boru i, hujolo pe porlu do lampet. Oh, iya. Iallang hami do lampet, hami ni jolo on. Lampet. Olo. I do iallang hami. Martobang itu dulu, martobang itu dulu. Debata, asa anggiat nian di hami pomparan ni Ompunta Situmorang Sipitu Alaman las ni rohami di apala tingki on. Laos marpangidoan hami tu hamu parmusik nami, asa pangidoan hamu ma tu Amanta Debata nian marhite-hite uning-uningan na pinatupa ni Ompunta sijolo-jolo tubu, marhite Sipitu Gondang, asa anggiat nian di hami, di pomparan nami, anakhon nami, boru nami, di angka na di parsingkolaan, asa na diparbisoki Tuhanta, na di parkarejoan, di angka ianakhon nami, asa anggiat dapotan karejo na denggan di angka anakhon nami na patut mangoli naung gok umurna, asa dapotan sirongkap ni tondina. Suang songon i ma nang di perkuliahan, sai tu pistarna, tu bisukna. Suang songon i ma nang di hami hula-hula pomparan ni Ompunta Situmorang, boru dohot berena, sai diramoti Tuhan, sai ditambai di hami angka hasadaon ni roha. Lumobi ma songon tema na huboan hami di apala di parpunguan sadari on. Dengganna i dohot sonangna i molo tung pungu sahundulan angka na marhahamaranggi. Asa tangkas ma nian hami marsihaholongan di bagasan sada ni roha. I ma pangidoan nami tu hamuna parmusik nami, asa boan hamu ma annon i tu Amanta Debata marhite-hite uning-uningan Sipitu Gondang. Tarsongon i ma pangidoan nami tu hamu parmusik nami. Gabe ma amang. Tarsongon na mangido tu gondang ma hape hamu. Jala na sanga digoari hamu nangkin Sipitu Gondang. Jadi mauliate ma, songon tangiang nami na boi hupasahat hami, sai anggiat ma tutu diramoti Amanta Debata ulaonta on sian na mamulai sahat tu na mangujungi annon. Tongtong hita di bagasan las ni roha di hita saluhutna na marhula-hula boru na adong di gedung on, i ma na laho mangkalashon ulaonta bona taon. Jadi Asa jumolo ma damang mangalualu tu Amanta na martua Debata. Nunga dialuhon damang tu Amanta Debata, asa aluhon damang ma tu angka loloan situan na torop. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Asa on pe, sa Sianjur inna Mula Tompa, sa Sianjur Mula Jadi, asa baen damang ma gondang mula-mula di hamu. Nunga marmula-mula damang, asa liat gabe liat parhorasan di hami pomparan ni Ompu Tuan Situmorang boru dohot berena na adong na di Serang on. Asa baen damang ma di hami gondang liat-liat i. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Nunga marliat gabe marliat horas hami pomparan ni Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama. Asa tinahu ma mual tio binahen tu panuhatan. Asa baen damang ma di hami gondang sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatan. Horas, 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 horas. Ito ma hita udah lagi jago. Di jago ma hita sude. Annon ma na tu. Siap, godang do hita. Di toru ma hita. Maka be hita na horas. Di toru ma hita horas. Saka mangina. Tatar ma barisan. Jadi hamu pe angka panitia, rade ma hamu manjalo silua nami. Silua ni boru bere bere. Amanta protokol, Ompung Maria, boi jo mangopi. Hamu kopi ni amanta on. Kopi pahit do da. Kopi pahit. Jongjong ma sude rupani. Anak Situmorang. Memang, teman baris ma ito. Di atas ni, do. Atas ni. Atas ni. Ai, nga i anggi ni ulos ni tulang na nai, ai pake. Ai ulos nai na, rangka nga i anggi bere. Bah, bosok ma hita, bosok ma hita. Iya. Masih kayaknya enak gitu. Langsung masuk kita. Oh, hula-hula terpasatot teh kan? Iya. Ise, angka i na mai jolo pa do. Angka i na mai jolo. Ai do hula lagi di ginjang, apa tuh? Toru inna. Ai do na hudok. Toe ma dos ma rohanta, ginjang ma hita. Ai do. Ginjang ma hamu na manuk. Ginjang ma hita. Iya. Itu corona. Iya. Baik, mas bergeser kita. Ambil barisan. Jadi songon i ma di hamu tulang nami. Angkona tujuanna asa ro ma nian lumobi ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni Ompu Tuan Situmorang di na mangarpungu boru, bere, ibeberenta, asa borhat ma hita songon na manabenabei boru, bere, ibeberenta. Sidok boti ma tu hita na mardongan tubu. Ni hamu parmusik nami. Naeng manabenabei boru nami ma hami asa baen damang ma musik na hombar tusi. Gabe. Asa nihutu ninna dangkadangka angka. Karya cipta J. Situmorang. Yang menyanyikan langsung yang menciptakan. Ya, tepuk tangan buat, Asa sonang. Karya cipta J. Situmorang. Yang menyanyikan langsung yang menciptakan. Loja be da. Loja. Mangaradi ma mula poso. Ayo anak-anak datang ke sini. Ayo maju, maju. Anak-anak sekalian ma dohot remaja. Ayo, ayo, buru.